Na sag ich Servus und willkommen zu einer neuen Runde GTA 5. Letztes Mal sin mer da stehen geblieben, da hat mei Spezi, also die Mission war, dass mer unser Motorrad zurückbeschaffen vom Chef und ja, mei Spezi hat sich das dann unter den Nagel gerissen. Jetzt schauen mer erstmal wieder zu unserem Autogeschäft zurück. Jetzt gehst jetzt vielleicht mal aus dem Weg, glaubst das? Ach, da sin mer. Ich fahr jedes Mal vorbei. Es ist immer noch in der gleichen Straße und immer noch fahr ich jedes Mal an der scheiß Kreuzung vorbei. Schlimm. Gut. Perfekt. Dene packen mer alles zu, die können mer gern haben. Ist jetzt da zu, oder was? Kann ich jetzt von vorn reingehen? Ihr seid es. Na, mir. Hä? Was ist denn jetzt, oder? Ach, da muss ich her. Ah, gut, passt da. You're a racist. What? What? You don't like me because you think that I am an Arab. What? No. What are you talking about? Excuse me. Like that. Wait. That Oh, wait, boy. I am his mentor. I am so proud of you. What do you mean, a mentor? Don't worry about that. Okay, so what you got for me? James DeSanta. Some kid. He is already late on his payments, and I have this bad feeling that he will do more damage to the car than we can get back from him in the exorbitant interest rate payments, huh? Just go and get it. The house is on Hampstead, off Eclipse. It's an SUV, huh? Some Rockford Hills daddy's boy nonsense. Don't worry about it. Try to bring the car back in good condition, huh? I got you. Don't worry about it. It's so good to see you, my boy. Hey, good luck in Gut. law school. Dann muss ich mir jetzt da das Auto zurückholen. Ja. Und da hat er noch was dazu gesagt, das, was mich sehr beunruhigt hat. Im gutem Zustand. Weißt ja schon, wer ich bin. Ich bin der Meister im Anfahren. Ich bin der Meister im Vorfahrt nehmen in dem Spiel. Also, was erwartet denn der von mir? Aber na gut, ich versuch's. Falsche Richtung. Jetzt da. An der nächsten Kreuzung links abbiegen. Kannten die da nicht ein Navi einbauen? Also, sie zeigen's ja unten eh schon, aber irgendeiner, der wo was durchsagt, das war schon, das war geil. Weil jede Hilfe ist für mich gut. Das ist einfach so. Ich nehm, was ich kriegen kann. Seht ihr, ich fahr alles an. Jetzt ruft er mich an. Was möchtest denn? Ja, das war die falsche Tasten. Das muss man auch mal schaffen. Ach du Scheiße, was war das jetzt? Jetzt weiß ich nicht, was er möcht. Aber ist ja wurscht, das interessiert mich eh nicht. Ich hol mir jetzt den Karren zurück und dann ist er Ruhe. Wie ich immer durch die Autos durchkomm, das ist. Ja. Belassen wir's dabei, ich red nicht fertig. Da auf müssen wir, sind wir eh gleich da. Und dann holen wir uns den Karren. Und dann packen wir's wieder. Ich glaub, das wird eine schnelle Angelegenheit. So. Da ist das Haus. Ja, was bringt mir jetzt, wenn ich 5 Meter weitergehe? Finde den Weg ins Haus, danke. Da. Da haben sie's recht niedergemacht und da kann man sich schön von hinten reinschleichen. Die Volldeppen. Oh, das Auto da draußen, das interessiert keinen. Ich wohn da. Schau ich nicht so aus, als könnt ich mir das Haus leisten? Schaut's mir an. Ich hab doch ein Geld. Gut. Mei, steige extra auf und dann lauft der Depp wieder runter. Da kann ich mich doch durchdrücken, oder? That's just 'cause you have a massive gaper, bitch. Oh. Fucking homo, you're dead. Dead! He said I had a massive... Jimmy called me a bitch! Oh, oh, oh. Dass mir die nicht gesehen hat. Vermeide es, die Bewohner zu alarmieren. Ja. Gut, ich bin ja nur im Schleichmodus, oder? Ist der andere da drin, oder? Ja, der da frisst Pizza. Mein Gott, die haben ein Leben. LOL, you suck Batman's dick. I Die darf leise sei, leise sei. Die anner liegt im Bett. Ja, psst, sei stadt. Die anner flirtet wieder, oder was? Da komm ich net durch, hey. A real pro. Now, you're a great student. Now just loosen up those hips. Okay, like this? Die macht sich wieder an die Noni, oder was? There you go. And follow through. Perfect. Oh, okay. I think I'm getting it. Ja, da komm ich jetzt nie vorbei. Sag einmal, wir sollen da. Ich soll es einfach probieren, wo muss ich denn hin? Da oben muss ich. Ooh, okay, Amanda. All right, now just follow through. Oh. Ich hab's tatsächlich geschafft. Was ist denn das? Sind die taub oder was? Ist es das Auto? Ja, höchstwahrscheinlich schon. Da steht bloß eins herin. Ich soll ja net anfahren, also muss ich aufpassen. Also jetzt probier ich echt mal ganz vorsichtig zum Fahren. Das wird rot, da bleib ich natürlich stehen, mitten in der, ich fahr zu. Leckt's mich am Arsch. Mitten in der Kreuzung, da bleib ich auch nimmer stehen wegen einer roten Ampel. Aha. Ist das, na. Kommt jetzt er her. Ich fahr ganz vorsichtig. Net, dass ihm noch der Finger ausrutscht. Ja! Kein Kratzer ins Auto bringen, kein Kratzer. Da ist grün, da darf ich sogar mitfahren einmal. Aber weißt, wo ist jetzt der vor mir hergekommen? Sagt's mir das. Ich hab hinten, das Auto war leer. Also, naja, ist ja wurscht. Belassen wir's dabei. Es ist nur ein Spiel. Es ist nur ein Spiel. Oh, ich darf net anfahren. Das geht noch, das kann man rauspolieren. Das kann man polieren. Ha. Man sieht da gar nix. Wie gesagt, kann man polieren. Jetzt halt's mir einmal. Glaubst mir, wenn einer an meinen Kopf mit dem Revolver umeinander fuchteln tät, dann hätt ich net die ganze Zeit mein Maul offen. Dann sagst was falsch, dann rutscht ihm der Finger aus. Also, ein Hirn hat der schon, der Bub. Ah, da komm ich vorbei. Komm vorbei, hat keiner gesehen. Kein Kratzer. Oh, doch. Ja, kann man auch noch polieren. Geht noch, geht noch. Da fehlt sich noch nix. Ach, da sind wir ja schon da. Yeah, this the place, man. Whoa. Drive into it. Right through the fucking window. And fast. Was? I'll put two rounds in the back of your skull and do it myself. Man, you can't be for real. I look like a fucking joke to you? Man, fuck my life, man. Fuck it. Was? Fahr durch das Fenster des Auto. Ach, komm schon, ihr Satz. Jetzt fahr ich so sicher. Glaubst das? Dass ja kein Kratzer reinkommt. Dass ja kein Kratzer reinkommt. Und was soll jetzt der Scheiß? Leckt's mich allesamt am Arsch. Jetzt geb ich aber Gas. Franklin! What the fuck are you doing? Mr. Simeon, it's not exactly how it looks. I always trump big for a job well done. Now get out of here, kid. You motherfucker! Ach, verprügle, das krieg ich noch zusammen. Da, den schlagen wir zusammen. Eins, zwei, drei. Da, den verteil ich gleich. Saubere Kombi. Der kommt ja gar nicht. Was? R, um zu schlagen, Q, um zu treten. Treten, geht nicht. You recognize this car? Huh? Does it look like it's worth 5 grand a month to you? You fucking racist! I'll tell you something. This thing's gonna need some serious body work before it's worth 5 grand a month. He agreed to financing. I have his signature. Yeah, did he agree to have some punk break into my fucking house? Ja, wenn der mit der Tür so draufhaut, da tät die Platten schon anders ausschauen. That kid might be a fucking idiot, but you are a fraudulent scumbag piece of shit. Ugh. Don't make me have to come back here. Ja, da, deswegen war der am Anfang beim Psychiater, weil er ein leichtes Aggressionsproblem hat und weil seine Frau wahrscheinlich mit dem Tennislehrer vögelt, aber ist ja wurscht. Dann haben wir das auch schon bestanden. Was müssen wir jetzt machen? Einen von denen Nimm mer noch een von dene Wäge aa mit. Dann, der is sogar offert. Da schau her. Und der Schlüssel steckt natürlich. Gut, wo müssen mer jetzt hin? Müssen mer jetzt wieder zurück, oder was? Fahren mer einfach einmal. Ich weiß ja ungefähr, wo ich hin muss. Ich seh's ja da am Horizont, en schöner blauer Buchstaben leichten. Der möcht Schläge, der andere. Oh. Hä? Wieso leicht da jetzt ein roter Punkt auf? Möcht der Schläge? Wart, ich fahr nochmal zurück. Das möcht ich sehen. Ich glaub, der möcht echt aufs Maul, oder? Der war's, oder? Ja, du warst das. Lebt er noch? Ja, das seh ich schon. Der is auf Krawall gebürstet. Ja. Is jetzt endlich a Ruh? Gut. Die anderen fahren um mich, anstatt dass se aussteigen. Da sieht man wieder, wo das Spiel spielt. Move, bitch, get out the way. Get out the way, bitch, get out the way. Move, bitch, get out the way. Get out the way, bitch, get out the way. Sauberer Blutfleck, da is mer a Reh vors Auto gelaufen, was denn sonst? Dazu schön seitlich, ja. Mehr sag ich net dazu. Ausweichen. Da können mer net durch. Aber sind mer eh schon gleich da. Die Streck, die kenn ich schon irgendwo her. Die kommt mir sehr vertraut vor. Na, da noch net. Aber mir sind gleich da. Aber muss ich jetzt wieder zurückfahren zu meinem Haus? Oder wenn, das war net einmal sein Haus wahrscheinlich, doch. Also, ich muss wieder zum Haus zurück, aber das war nie im Leben sein Haus. Da drehen die all durch. Gut. Tja. Ey, sag einmal. Die andere lauft vors Auto. Ja, das hab ich jetzt gut gemacht. Ja, den Rest geh ich zu Fuß. Ja, das war wieder souverän, wie ich da. Ich wollt eigentlich nur auf die Aktion filmen und dann fahr ich da schön rein und park mich so ein. Ein Traum. Ach, das is nur mein Unterschlupf. Okay, das war mir ja klar. Der Typ, der kann sich nie im Leben so eine Bude leisten. Ja, da lasst sich's aushalten, tät ich meinen. Einsteigen muss ich schon mal net. Das is schon mal eine Sach. You're such a fucking dictator! Why the fuck not? He is not staying the night. Oh my God! He's a bum. I don't even know. Die hat einen Arsch gegeben, habt ihr's gesehen? Ey, dass da nur umeinander blärt wird, die tät sagen, halt dei Mei und geh auf dei Zimmer, blöde Kuh. Ein Wahnsinn. Lass ich mir von der aufs Mei fahren oder was? Da zieht er sich so einen Kupferbolzen durch. What do you want? Und der is jetzt in mein Haus eingestiegen, oder was? That's all. I wasn't really serious about that. What? You're here, whatever. Sit. Ein Haufen Zeit später. Least I can do is buy you that beer. There's a little bar I like. It's not too far from here. Let's go. All right, man. I'm following you. Let's take Amanda's car. Also, das wird jetzt wahrscheinlich noch. Jetzt ruft mich einer an. Hey, Jim. I'm going for a drink. Dad, shit! I'm in our boat going down the Western Highway. It's been stolen. Oh. What? The yacht's been stolen? I was trying to sell it. I know you didn't want it sold, but I need money, and they don't want to buy it. They just want to take it. I'm hiding in the head. You're insane! Ötzters, da wollt ich net rein. All right, I'm coming. For my boat. Alrighty then. Okay, jetzt wollt ich was saufen gehen, jetzt kommt so was. So, jetzt möcht ich erst einmal speichern. Also gut, des war's dann mit der heutigen Folge. Ich hoff, es hat eich gfallen. Wenn ja, lasst en Daumen nach oben da. Wenn ihr nix mehr verpassen wollt, lasst ein Abo da. Ich sag bis zum nächsten Mal. Habt's noch en schönen Tag. Haut's rei. Servus.